Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Gampanan taya pu ing kanam a aldo nobena nang Apung Mapamakalulu. Yabe tala pu king panalangin tamu ring migpasalamat. Petronila Santos and family, Nick Evelyn Goson and family, Marlene Mendoza, Paul and Lilibet Almentado, Rudencio and Daisy Gonzalez, Norma Ignacio, Risa Serrano, Mario Ruth Tresvalles, Binda Villapaña, Net Patrick Reyes and family, Grace Di Macali, Julie Santos and family, Regina Dizon, Diosdado and Serge Di Macali and family, Beliasar and Amparo Canda, Wilfredo and Agnes Alba, Reynaldo and Malu Sampang, Florencia de la Cruz, Antonio and Jose Kayanan, Wilfredo and Arlene Cortez and family, Perez and Duya and family, Terry Kayanan, Teddy and Jordan Kayanan, birthday, Camilo and Charlene, Lolita Duro and family, Adela Di Macali and family, special intention, Debbie Ann Maluntag, Jefferson Santos, Debbie Ann, Dave E. Clarin, Cesar and Jocelyn Maluntag and family, Nelia Santos and family, Charlene Buingot and family, Charis Cunan and family, Carmelite Deliac family, Jane Canda and family, Nimpa Ramos and family, Juby Pestin and family, Harry Diaz and family, Joyce Pagsanhan and family, at ding sablang kaladua pu, Monsignor Tans Balillo, Lorenzo Sarmiento, Ruben, Tito, Cristina, Rosita, Euprosinia, Ramon, Evelyn, Allen, Reynaldo, Carmelita, Marcelina, Faustino, Estrelita, Franklin, Estela, Hipolito, Leslie, Benjamin, Allen, Mirna, Geraldo, Francisca, and Romeo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Kapatad, makatipun tamu pu at makapaligid keni rebulsu nang Apung Mapamakalulu, keni king pisamban, para parangalan taya at manyawad king kayang bendisyon. Dapot bayu pu ing sabla, manyawad ta pang pakalulu at kapatawaran king Dios. Jesus ko, mibait ka, busal ning kasakitan, bang keta iligtas me tau king kasalanan. O Jesus ko, maniwala ku keka, Anak na ka ning tune Dios a mayupaya. O Jesus ko, ikang mengabus kanaku, biklat mong pasbul ning banua karing sablang tau. Jesus ko, yang pusu mu mamuya at pakumbaba, makabidbid yang suksuk, malam ya at maganaka. O Jesus ko, ika ing alimbawa, ninuman ing tuki keka, pusanan ning krus na. Ing ketasan, alabanan ku sana, alabanan ku sana, kalupa ning keka. Jesus ko, migtalipanpan ka, King aske ning tinape, ninumang mangan keka, e ne tumakut mate. O Jesus ko, ika ing tune grasya, ninuman ing tanggap keka, mie yang alang angga. O Jesus ko, tanggapan mu ke sana, makiabe king kayarian mu, mangga man king mangga. Siklaud tamu pu. Panalangin ning kapanisyan. Kaluguran kung Ginu, yaku ing meging sangkan ning kekang lasa at kamatayan. Yaku a mistulang makasalanan, ing mamakibatan king malungkut mung pamaglakbe, king taluktuk ning Kalbaryo. Yaku ing mekapasari king lumbe, kalungkutan at sukal a lub ning banal a Indu mu, ding kakaluguran mu talagad at pati ning mabilug a ketawan. Mikaluku ya sanang malusak king pusu ku, kaniting kaisipan a yanti kanini. At iti sang pamibule, agyagana ku king tune lungkut, at karing kasalanan ku, at pamagtantung matibe king bayuan ning bie ku. Iti sang kapigaganakan, kabang gagawan ke iting nobena, gawan na kung antimong anak, a malating biasang makiapus karing kekang panugali, matapat king pamaglapit keka, at biasang manatiling mabibie king grasya mu. Amen. Panalangin para karing masakit at karing anggang magkakasakit, lalung-lalu na pu ngeni king COVID-19. Ginung Jesus, ing ari at sentru ning pusu ku, nyo makasiklaud kami karing malabitis mu. Magparalam pu king kekang kasaupan, para karing masakit at ding anggang magkakasakit, king miyayaliwang kapagsubukan at kasakitan. Paintindi mu sa karela na ing kapagsubukan keti king yatu, metung yang masalang tanda ning kekang lugud. Uling ing kasakitan ya ing panyubuk mu karing talagang malugud keka. Dinan mu sanang sikanan lub magdala king karelang kapagsubukan, king mitmung tetagan at kapibabatan, antimong kapaglarinan karing kasalanan, at para king lalu mung ikapuri at ikaligaya. O nung arapat ku mu sana ing makirake king lasa mu at kamatayan, ba ku naman sanang subling mie kambe mu king mitmung kaligayan, bang keta, nung mapupus na ing pamaglakbe ku keti king karinan ning lua, apurian da ka kambe ring anggang malugud a tinuki keka angga king kapupusan, mabie kambe mu mangga man king alang angga. Amen. Talakad ta. Jesus yang lunas king kasakitan, ya ing pakibat king kailangan, ya ing mamatawad king kasalanan, ya ing manulung kapanandaman. Jesus yang lunas king kasakitan, ya ing karame king kalungkutan, ya ing pasala king kaisipan. O aleluya, yang kailangan. Litanya ning Pasyon para kang Apung Mapamakalulu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios a miyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad a metung a Dios, pakaluluan mu kami. Jesus king alang anggang kabiasnan, pakaluluan mu kami. Jesus a misali king alagang 30 pirasung pilak, pakaluluan mu kami. Jesus makasakab king gabun king pamanalangin, pakaluluan mu kami. Jesus pepasiknangan na ka ning metung a anghel, pakaluluan mu kami. Jesus king pamagingalu mu mibabad kang pawas at daya, pakaluluan mu kami. Jesus pigtaksilan nang Judas kapamilatan na ning metung a uma, pakaluluan mu kami. Jesus ginapus ding sundalos, pakaluluan mu kami. Jesus pisawili ring keyang alagad, pakaluluan mu kami. Jesus a dela da kang Ana at Caifas, pakaluluan mu kami. Jesus tingpaling na lupa ning metung a sundalos, pakaluluan mu kami. Jesus penganyaya ring mangalaram a saksi, pakaluluan mu kami. Jesus miyatulan kamatayan agyang ala yang kasalanan, pakaluluan mu kami. Jesus pigluran da ka, tikpan da mata, pakaluluan mu kami. Jesus lingad nang mekatatlung Pedro, pakaluluan mu kami. Jesus a mibie kang Pilato, pakaluluan mu kami. Jesus pikasaman at piglibak nang Herodes, pakaluluan mu kami. Jesus a makaimalan maputi, pakaluluan mu kami. Jesus piglibera ka kang Barabas, pakaluluan mu kami. Jesus a mengagapak king makatakut a barug, pakaluluan mu kami. Jesus a mengagasgas pauli ning kasalanan tamu, pakaluluan mu kami. Jesus kilala ra anting metung a leprosuan, pakaluluan mu kami. Jesus pepaimalanan dang metung a batang purpura, pakaluluan mu kami. Jesus mikoronang suksuk, pakaluluan mu kami. Jesus pemarug da buntuk king metung a timbu, pakaluluan mu kami. Jesus inawad dang ipaku king krus ding Judios, pakaluluan mu kami. Jesus a mibie king kaburian ding kasalang, pakaluluan mu kami. Jesus a mikarga king beyatan na ning krus, pakaluluan mu kami. Jesus a midala king pipatayan anting maamung kordero, pakaluluan mu kami. Jesus libasan da kang alang lunas, pakaluluan mu kami. Jesus a mipaku king krus, pakaluluan mu kami. Jesus piglibak da ring mangarawak a dapat, pakaluluan mu kami. Jesus a mengakung paraiso ketang sinising tulisan, pakaluluan mu kami. Jesus a menibala kang indu na kang San Juan antimong anak na, pakaluluan mu kami. Jesus a minapse king mipaimbulisan ya king Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus king kawan na dininan ding aslam leu kanatdu, pakaluluan mu kami. Jesus a pepatutu king sablang mesulat, metupad na, pakaluluan mu kami. Jesus a pepaubaya king kayang Espiritu king gamat ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus mapamintu angga king kamatayan king krus, pakaluluan mu kami. Jesus a meulu king metung a tandus, pakaluluan mu kami. Jesus a memarayan king pamikasala tamu, pakaluluan mu kami. Jesus a mikuldas king krus, pakaluluan mu kami. Jesus a sinubling mebie ibat king kamatayan, pakaluluan mu kami. Jesus talapamilatan mi king Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus a mibudbud king Banal a Espiritu karing apostoles, pakaluluan mu kami. Jesus a peparangal kang indu na matas karing mabie ampong mengamate, pakaluluan mu kami. Jesus a makalukluk wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami. Jesus a migtagumpe king kasalanan at kamatayan, pakaluluan mu kami. Pakalulu ka. Ikabus mu ke, Ginu. Pakalulu ka. Pakiramdaman mu ke, Ginu. King sablang marok, ilisya mu ke, O Jesus. King sablang pamikasala, ilisya mu ke, O Jesus. King kamua, sama at marok a kapagnasan, ilisya mu ke, O Jesus. King gera, danup, COVID-19 at aliwa pang pesti, Ilisia mu ke, O Jesus. King sablang panganib ning kaladua at katawan. Ilisia mu ke, O Jesus. King alang anggang kamatayan. Ilisia mu ke, O Jesus. Kapamilatan ning kalinis-linisan mung pangakagli. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang makapagmulalang pangabait. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning mapagkumbaba mung pangasirkumsisyon. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang pangabinyag at pamag-ayunu. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kekang pamirapat-dapat at pamagbante. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pangabarug at pangaputungang koronang suksuk. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kalukan mu, lua at kalubasan. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning kakamal-kamalan mung kamatayan king krus. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pangasubli mung mebie at pamaitas banua. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning pamitubud mu ning Banal a Espiritu. Ikabus mu kami, O Jesus. Kapamilatan ning upaya mu antimong Mesias at Talapangabus. Ikabus mu kami, O Jesus. King aldo ning pamanukum. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Ikami pung anggang makasalanan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta parangisan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta patawaran mu kami. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta ipagkalub mu kekaming mataktak a pamanisi. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta itugtug mu sa karing pusu mi ing grasya ning Banal a Espiritu. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta ingatan mu la at palabungan ding kapulungan king banal mung lagyu. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta pagkaluban mu keng tune kapayapan. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta manatili ke sa king grasya at banal a kasuyuan keka. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta iligtas mu kami king marok a pamaisip, king tuksu ning demonyo at alang anggang parusa. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Bang keta makapakianib ke sa karing banal. Ipanigapu mi, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan mi. Ikabus mu ke, Ginu. Sasamban da ka, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Manalangin tangan pu. Mayupaya at alang anggang Dios, tinubud me ing kabubugtungan mung Anak, bang iligtas ne ing yatu, at biri ya mung mayaplak ing kamuam, kapamilatan na ning kayang daya, ipagkalam me, king balu mi sanang pakamalan, ing alaga ning kekang kaligtasan, at king uli na, ipalwalu mu kami keti king yatu, king sablang dewakan ning kapanaunan ngeni. Bang keta karing banua, malyari keng mitutula king bunga ning alang angga. Iti aduan mi king lagyu nang Jesucristong Anak mu, a mabibie magari kayabe mu, mangga man king alang angga. Amen. O kaluguran kung Jesus, kanakung Dios at Ginu, malunus na ka sana pu, keni na pin kaladua ku. Nanu pin mo ing kabaldugan ning tula keti karinan, nung tauling oras ning bie ku, magdusa ku king impyerno. Panalangin a pamupus. O Jesus, ume mu ne pung ibie ing bendisyun mu kekami anggang mitipun keni king pisamban. Pagamu mi keka king panabang mu sa, king balang metung kekami ing grasyang tutu ming kailangan. Sabian tamu pu ing kayadwanan at panalangin tamu kang Apu. Panandaman da naman sana detang kaladua da retang maliligalig a e mipunta keti. Mananu na sana ing bendisyun mu milaganap kekami ngan. Deta sanang kalulung makasalanan, miyaktangan la ngan king sala mu, balang miyagyag magbalik lub keka. Paburen ming kadayat malatan, dinan mung lunas, at pamatulan ding kaluguran a makarayu kekami, a makipag-obra at magsumikap alang tutul para king kinabukasan ding karelang pamilya. Panalangin mi la pu at bendisyunan yu ngan pu ding anggang makipagsapalaran king aliwang bansa. Asadsad na sa pu ing obra na at balu nang tanggapan ing nanumang planu para karela. Jesus, a kekeng Dios at Mengabus, makalangan makabulul ngeni ing tatangalan mi. Ngeni pu mamun na kami at lakuan da na ka. Dapot bakalan ming muli ing alaala na ning lugud mung sinugat mi. Dalawan da kang pasibayu at lalakuan mi la ring kalulung pusu mi keka. Balang tibuk da, ipasyag da sa king kaluguran da ka, migit king mismung bie. At magnasa kaming mikapanaun pang antimong iti. Bendisyunan mu kami bayu kami mako, O Jesus. Bendisyunan mu la naman ding pibale-bale mi, ing kekeng kararaptanan. Bendisyunan mu ding mal king bie mi, ding kakaluguran mi, at pati na ring kasalang mi. Amen. Ibpa ming atsu banua, misamban ya pu ing lagyu mu, datang ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu ming Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga, ya nasa. Apung mapamakalulu. Pakaluluan mu kami. Apung mapamakalulu. Pakaluluan mu kami. Apung mapamakalulu. Pakaluluan mu kami. Talakad ta. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ing pamikasama, itanam ke ing lugud mu. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing kekang kapatawaran. Nung nukarin ing kapikakunuan, kasalpantayanan keka. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Nung nukarin ing sablang kabiguan, itanam keng kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, itanam keng kekang sala. Nung nukarin ing kalungkutan, itanam keng kekang tula. Ginu, gawan mu keng dalan ning kapayapan. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang kapayapan. Bendisyunan na katamu ning Dios a mayupaya, king Ibpa, Anak, at ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kambe da pu ring sarili tamung kayadwanan, yabe tala king kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat dari JP Lagman and family, Almenanza and Sarmiento family. Para karing birthday dari Normel Fajardo, Filomena Pineda, Father Jonathan Bartolome. Special intention, Chito and Wenda Reyes. Speedy recovery, Angelo Bonus, Alma Bognot, Mirna Flores. Para karing kaladua dari Father Lorenzo, Domingo Senior, Marites, Solomon, Perlita, Serafico, Carmelina, Consuelo, Carlito, Estela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Mayap a gatpanapun pu, Among. Kaybat taya pung genakan napun ing metung a martir, i San Lorenzo, ing diakono, metung namang santa, birhen, ing kekatang gaganakan ngeni, i Santa Clara ning Assisi, ing pundador da ring Poor Clares monks, ne. Nya yabe tala pu keng pangadi tamu reting tutuki at king alimbawa nang Santa Clara. Batang ngeni ing abe-abeng matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisyan ding kasalanan tamu, anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing kakatas-katasan a Dios, a minye karing bansa king karelang mana. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ayasan la ring kekang kautusan, apagkalub da ing kaligtasan king kekang balayan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, e mu ke kakalingwan kapilan man ing pangaku mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dala king Dios ing kakatas-katasan, at king datung kapayapan, karing taung kayang kalungkutan. Dala king Dios ing kakatas-katasan, at king datung kapayapan, karing taung kayang kalungkutan. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, inagyag me i Santa Clara king lugud karing maluka, alang asahan nune mu ika. King saup ding kayang panalangin, atukyan mi ya sana i Kristo king espiritu ning kakaluluan, at atangalan mi naman sana ing tula ning kekang ligaya king kayarian karing banua. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginu ngana, Anak ning tau, pakiramdaman mu ing sasabian ku keka. E ka sa mag-alsang kalupa ra, ibuklat me ing asbuk mu, at kanan mu ing ibie ku keka. Ikit ke ing metung a gamat a makagong kanaku, at atalnan ne ing metung a makalulun a kasulatan. Leko ne, pangalulun ning gamat ing kasulatan. At ikit ku ing ating makasulat, misusumangid. Makasulat ing tangis ning kalungkutan, tagulele at saingising. Ngana ning Dios, Anak ning tau, Kanan me iting makalulun a kasulatan, kaybat mako ka at magsalita na karing memalen ning Israel. Inya biklat ke ing asbuk ku, at sinubu ke kanaku ing makalulun a kasulatan, ban kanan ke. Ngana, Anak ning tau, kanan me iting kasulatan a bibie ku keka, magpakabsi ka kaniti. Pengan ke, kasing yumu ne ning pulut panilan. Kanita ngana ning Dios, Anak ning tau, munta ka karing memalen na ning Israel, at sabian mu karela ing nanumang yuyutus kung sabian mu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kayu mu rang pilasan ding kekang amanu. Kayu mu rang pilasan ding kekang amanu. Migit kung pitutulan ing tupad karing kekang kautusan, kesa king tumipun dakal a pibandian. Ing tula ku ila ring kekang kautusan, ilang kakung bibie kausukan. Kayu mu rang pilasan ding kekang amanu. Ipaigit ku la ring utus mu king pilak at gintu niting yatu. Kayu mu rang pilasan ding kekang amanu. King pulut panilan maigit la king yumu. Kayu mu rang pilasan ding kekang amanu. Ding kekang tuntunan ilang bandi kung alang kapupusan, ilang bukud a makaligaya kanaku, anti kung sanga, uling sabik ku lang pagnasan ding kekang kautusan. Kayu mu rang pilasan ding kekang amanu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Nuan ka, o Ibpa, Ginu ning banua't labuad, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan de ring alagad i Jesus, kitang da keya, "Nining pekamarangal dili king kayarian na ning banua?" Inaus neng Jesus ing metung a anak a malati, at pepatalakaran ne arapan da, at ngana, "Tandanan yu ini, nung e kayu magbayu ugali, at maging kalupa ra ding anak, kapilan man e kayu miyabe king kayarian na ning banua. Ing pekamarangal dili king kayarian na ning Dios, yapin itang biasang magpakumbaba at maging kalupa na ning anak a ini. At ninuman ing tanggap matula king anti kaniting anak, alang-alang kanaku, aku ing keyang tatanggapan. Panginlagan yung e ya lilibakan ing metung karing mangalating deti. Sasabian ku kekayu, ding anghel da karing banua, atilu kapilan man king arapan nang Ibpa ku. King pamalak yu, nanu mu ing daptan na ning metung a taung ating dinalan a tupa, at saka ya meliling metung karela? Lakwan na la ring 99 a manibsiban king libis ning bunduk, mako yang manintun king tupang melili. Potang atupa ne, sasabian ku kekayu, maigit itang tula na kaniting metung a tupa, kesa king tula na karing 99 a e melili. Makanyan mu naman ing kaburian na ning Ibpa yung atyu banua. king ing metung karing mangalating deti, e ya sa malilili. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang hapon, hapon. Pero hindi lang daw magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi, magandang araw sa lahat kasi iba-iba nga pala yung oras ng kanilang pakikiisa sa ating pagdiriwang sa misa. Yung iba, gabi na pag nagtu-tune in sa ating Facebook account, no? So, kaya magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat, magandang umaga, no? Nung bata-bata pa po akong pari, no, at pinapakilala ko sa mga tao, no, mayroong mga nagbibiro na sasabihin sa akin, "Ay, Father, bakit ka nagpari? Sayang ka naman." Ganyan, no? "Sayang ka naman, Father. Wala ka na bang kapatid?" At sayang para bagang dapat nag-asawa ako. No? Para bagang pag hindi ka nag-asawa, sinasayang mo lang ang buhay mo. Nya, Michael, so, e ka mikasawa kanyan, sayang ing lahi mu. Parang sayang. I Nestor, yun. Parang sayang. O kaya, sayang kasi pwede naman akong mag-artista, no? Magpari. Sayang, no? Para bagang yun dapat ang direksyon ng buhay, na pag-aasawa, kasikatan, maging mas masarap ang buhay, yan. Parang ganyan ang dapat, eh, direksyon ng ating buhay, no? Pero alam nyo, si Santa Clara, ang ating santang ginugunita ngayon, siya'y pinanganak sa isang mayaman na pamilya, no? Siyempre, sa mga mayaman ang pamilya, yung mga magulang niya, ang pangarap sa kanya ay makapag-asawa siya. Kaya lang minsan daw si Santa Clara, no, ay narinig na nangangaral si Saint Francis of Assisi. Na-inspire siya. Kaya gusto niyang yung buhay ni Francis, maging ganun ang buhay niya. Kaya sumama siya dito sa mga kasama ni Francis na, at yun ang simula ng siya mismo ay nakapagtatag ng sariling grupo para sa mga kababaihan, na later on, nung pagkamatay niya, yun ang tinawag na Poor Clares. Na, Poor Clares, no? Kung titignan natin ang buhay ni Clara, parang sinayang din niyang buhay niya. Mayaman siya, maganda. Tapos, hindi nag-asawa. Tapos, tinalikuran ng kayamanan. Nabuhay na simple, payak. Hindi ba sayang ang buhay nun, no? And yet, para sa atin, yun ang tunay na pagbibigay kahulugan sa buhay. Yet sa atin, hindi nasasayang ang buhay na inilalaan, inihahandog sa Diyos. Kasi para sa atin, yan ang pinili ni Santa Clara. Ang inihandog niya, ang buhay niya kay Kristo. Sabi niya sa kanyang mga magulang, "Wala akong gustong maging asawa kundi si Kristo." Ibig sabihin, ang buhay niya ay laan sa Panginoon. At hindi po ba itong ating ebanghelyo ngayon, yan ang sinasabi? Yung tayo maging tulad ng mga bata. Tulad ng mga bata, ibig sabihin, ang buong ating pananalig at pananampalataya, pagsandal ay sa Diyos. Yan ang ginawa ni Santa Clara, no? Iniwanan ng karangyahan, iniwanan ng kayamanan, na para bagang hindi niya inisip kung anong mangyayari sa buhay niya. Pero dahil inilagay niya ang kanyang buhay sa kamay ng Panginoon, nanalig siya, nagtiwala siya na siya'y nasa mabuting kamay. No? Yan ang tinatawag na childlike trust, no? childlike attitude, no? Di ba yung mga bata, no? Kaya dito ginamit ng Panginoon, sabi, "Hangga't hindi kayo maging tulad ng mga bata, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng Diyos." Ang isa kasing ugali ng mga bata ay yung hindi man isinasaalang-alang kung anong kakainin, kung anong susuot na damit, kung anong mangyayari bukas. Para sa kanila, ang kanilang pangangailangan, eh, pupunuin. Hindi yan iniisip. Meron na ba kayong nakitang isang batang nakaganyan? Halimbawa, yung mga musmos. Tapos nag-isip kung, ang inisip niya kung saan siya kukuha ng pagkain. Normally, wala. Wala, hindi iniisip ng bata yan. No, kaya masarap maging bata eh. Eh, di ba, sa atin, parang pag bata eh, parang walang problema, wala pang iniisip. Walang gumugulo sa isipan nila. Para sa kanila, they are loved. They are taken care of. Na sila'y aarugain, kakalingain ng mga magulang nila. Yan ang tiwalang ugaling bata, no? At yun ang ginamit ng Panginoon. So sana kung paanong ganyan ang malaking tiwala ng mga bata sa kanilang mga magulang, ganyan tayo lalo, ganyan tayo sa Diyos. Ang Ama nating tinitiyak na nandiyan ang ating mga pangangailangan sa araw-araw na pamumuhay. He provides for all our needs. Yan ang isinabuhay ni Santa Clara, na tinularan na kanyang ginaya sa kanyang naging parang in-idolize o hinangahan, si Saint Francis. Yan din po ang paalala sa atin, no? Na tayong lahat, gaano man kalabo o karaming mga problema ang ating nakikita, sana'y magkaroon tayo ng ganong malalim na tiwala sa Diyos, na sa kanyang kamay, tayo nasa mabuting sitwasyon. We are in good hands. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At ating ngayon idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng magandang halimbawa ng mga santo at santa, tulad ni Santa Clara, sa ganap na pagtitiwala at pananampalataya sa Diyos. Ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Para karing ministru ning Santa Iglesia, pibulayan da sana ing aldo-aldo nang amanu ning Dios, barang apayabut at alino iti karing talasalpantayang mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Para karing talalikas ning Biblia at ding mangabiasa kaniti, parati ra kata sanang dirinan tapat a pangalikas at pamagpalino a mipakit kekatamu nung makananu yang mibibie agpang king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Para karing mangalating deti, mitmung pakamal no sanang ingatan ning Santa Iglesia king paralan a e mabating karela ing makataung dignidad, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Para kekata ngan, manakit ta sanang direksyun para king aldo-aldo tang pamibiebie, king alang pamatanat a pamibule king amanu ning Dios karing kasulatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, abalu ra ka sana kapamilatan ding kasulatan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, dinan mung maging metung ya kekami ing Anak mu, kapamilatan ning pamikataba nang tau. Kumapmu la sa ring pusu mi king lugud kaya, potang akatagpu mi ya karing kasulatan, at antimurin king Eukaristia. Ya a mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ginu, ing paligaya. Tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ning kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligaya, aini ka mu, Ginu, ing paligaya. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan, king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, atatangalan ming makapagmulala mung lugud king bie nang Santa Clara, ing Birhen a tapat pepatutu kang Kristo. Tanggapan mu rin ing kekaming ain ning kapurian, at gawan mung kalugud-lugud ing pamagdaun mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King aldo iti, parangalan mi la ring kekang santos a mitagulaling king bie ra kang Kristo. Alang-alang king kayarian ning banua, e mu nanung lugud ing papakit mu kekami, kabang ausan ming pasibayu ing ketawan king mumuna nang kalinisan, at agkatan mu keng takman keti king yatu, karing kalan ning tutuking bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal yang Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ing banua, mipnu ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan mu ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan mu ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, kunan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kunan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para keka at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, Kristo mete ya, Kristo mete ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap yang lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at miyubug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salama, kahit na tayo'y magkawalay, pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin suyong ating ikalat sa buong mundo. Pag-ibig ni Jesus ang siyang sumako sa mga puso o sa pagsuyo. bayu i dugo ay wag limuti, na may Dios tayu nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Santa Clara. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ibayu na ke sana tetagan at sikanan iting Eukaristia. Manatili ke sanang malapit keka, kalupa nang Santa Clara, kapamilatan ning pamananggap karing bie mi king pamakirake king kasakitan nang Jesucristo, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tana ngeni, luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Walang sinuman na bumuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman na mamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Marakal pung salamat kekayu ngan. Nanu kanu, bengi ning Dios kekayu ngan, mabebengi na. Mimingat kayu ngan pu. Thank you. Thank you po. Maraming salamat.